Salamaik pagi, dunsanak kasadonyo. Batamu baliak jo ambo dalam channel Awi TV 2525. Ha. Kini ko tanggal, guys, 17 bulan 9. Nah, untuak pagi ko, ambo akan mereview saketek mengenai teh talua, guys. Nah, ndak lamo-lamo doh, langsuang se. Nah, ko nyo, guys, teh taluanyo. Lokasinyo di Pasar Pagi Tanjuang Aua, Tanjuang Aua, Balai Gadang, Lubuak Binturun. Pas di Pasar Pagi tu, nah. Ko teh taluanyo, guys. Sabalun awak minum, nah, iko ado nyo agiah jeruk. Iko gunonyo untuak manyegar, sekaligus untuak cabuik angin kalau kecek urang gaek, guys. Nah, wah, masuakan ka dalam. Diperas. Sekaligus iko mailangan anyia dari aroma talua tadi. Ko taluanyo talua itiak. Jadi, supayo mailangan anyianyo, guys, agiah ko. Masuakan dalam. Satiok teh talua, ado tu diagiah di urang, guys. Nah, lah siap tu diaduak. Langsuang ajo, guys. Mantap. Iko kebetulan teh taluanyo talua itiak, jadi lebih segar dan batanago dibuek. Nah, mungkin dalam ko ado dapek, ado gulonyo, guys, gulo, teh talua. Iko talua tu talua itiak, putiah e dibuang, kuniang e dikocok, nah, diagiah gulo dan dikocok. Ado nan sabagian urang manambahan jo bumbu teh talua. Nah, bumbu teh talua ko ado, guys. Ado di urang manggaleh rempah-rempah. Ado bumbu teh talua tu. Nah, jadi rasonyo kalau lah pakai bumbu tu, guys, lebih mantap. Nah. Oke, dunsanak sadonyo, cukuik sampai pagi ko, dan selamat berhari Kamis jo dunsanak sadonyo. Sampai jumpa kembali.